Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mika Narahayu. Saya dari Program Studi Pendidikan Guru Sekolah Dasar kelas A, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan, Universitas Muhammadiyah Purwokerto. Ya, pada kesempatan kali ini saya akan melakukan praktikum terhadap bumi dan antariksa pada tugas mata kuliah konsep dasar IPA. Mari teman-teman kita lakukan praktikumnya. Yang pertama, kita siapin alat dan bahannya dulu ya. Alat dan bahan yang pertama ada air yang mendidih ya teman-teman. Yang kemudian ada gelas kosong dan ada gelas yang kecil tapi kosong juga. Kemudian ada es batu teman-teman. Nah, untuk langkah pertama, kita masukkan air yang udah mendidih ini teman-teman ke dalam gelas. Hati-hati ya, karena airnya itu sangat panas teman-teman. Kira-kira saja ya teman-teman masukin airnya. Kemudian yang kedua, kita masukkan gelas kecil ini ke dalam gelas yang sudah ada air mendidihnya ya teman-teman. Kemudian kita masukkan es batu ke dalam gelas tersebut. Setelah es batu sudah dimasukkan ke dalam gelas, lalu kita tunggu nih dan kita amati apa yang akan terjadi pada praktikum kali ini. Demikianlah praktikum yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.